Jo, moin! Wieder zurück zur GTA 5. Wollt' mal eben mal mitschauen. Ja, Auflösung passt, alles cool. Mach mal, mach mal. Jetzt, ähm, weiß ich nicht. Soll ich mit Franklin oder mit Michael weiter spielen? Mhm, ist klar. Ja, das ist natürlich praktisch, beziehungsweise nicht praktisch. Dorthin, ich steh' mal mit Franklin einfach weiter. Aber wenn wir sehen, dann sind wir in Waage. Ja, man, das ist cool. Sie ist der beste Platz für ihn. Ha! Ich glaube, es ist niemand, der da schlägt für deinen schwarzen Arsch. Bullshit, n***a. Alles klar, alles klar? Alles klar, ich hab's. Fahren wir mal eine Runde her. So, jetzt haben wir den Hund bei uns da. So, jetzt kommen wir zu. Fass, Junge! Fass im Ferran maestr. Fass im Ferran maestr. Fass im Ferran. Fass im Ferran. Fass im Ferran. Fass im Ferran. Leir, ich shall nicht. Du bist mit dem Ferran. Hilfe, mein Himmel. Ja, ich bringe ihr Zeug zurück hier. Hm, trotzdem 200 Dollar dran verdient, ist auch cool. Und dann schauen wir uns diese Missionen da gleich mal an, würde ich sagen. Okay. Uh-huh. Uh-huh. Was? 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 Stretch his ass. With pleasure. And stay out of trouble! Bro. Yeah, yeah. I bet you ain't no more of a man than me. I hear that. Gangsta shit, nigga! Look who's bizzack! Who's had it with a man? Oh, no, no. Show some respect here, nigga. That man, he couldn't hold down his back. Come on now. Damn, man. I gotta spend my day with another middle-aged fool trying to recapture his youth. What this fool just say? I miss you, dawg. Oh, oh. Bro. You miss me, huh? Nah, I ain't missed you. Your ass could have stayed gone for good. So I fucked your girl, mugged your moms, and better yet, I ain't thought about your ass in years. Ha, ha. You got jokes now, huh? Hey, but I see you doing well for yourself. Check that on out. Shit, I'm doing just fine. That's what I hear. But I know some sweet boys up in the pen that got bigger balls than you. Oh, you been doing your time looking at sweet boy balls? Oh. Yeah, it's good to have confirmation. It's funny, fuck. Why you keep hanging around this clown, Elb? Shake this fool, man. We from the same set, Stretch. Why y'all niggas can't get along? Y'all been doing this shit for years, man. You know what, dawg? It's good you back home. Glad you here. Missed you, boy. Damn, you definitely got hit up inside. Hit up? Hey, hey. Yo, motherfucker. I know little niggas like you been turned out on the daily. Talking about being hit up, nigga. I swear, man. You ain't got no motherfucking respect. Motherfucker, I got respect for reality. Reality? Alright. Alright. You keep thinking that. Just keep thinking that, nigga. Shit. You gonna get yours. Fuck you. I swear, man. Sprizettes, come on, man. Cool out. Chill, man. This motherfucker get on my goddamn nerve. This nigga get on my nerves, too, man. What? Part of the nigga charm, man. F, come on, man. Let's just bust a movement, man. You gonna drive or what, Bill? Drive where? Pick up this heat, nigga. Why? Business, nigga. Damn, business. Come on. Y'all niggas act like girls. Shit. Not me. Shit. Let's go to the gun store. Tja, dann fahren wir mal eine Runde. Wenn's nur das ist. Shit, homie. You gonna drop all that bread on that gear. You might as well get a haircut, too. Fucking crazy-haired microphone motherfucker. I got a microphone I can shove right in your prison pocket. Nigga, you walk like you keister and shit anyway. You know, when I went away, you punks was little homies. And I was a big homie. Now I'm out, and you little homies is big homies. But you still gotta respect. Man, what the fuck this nigga talking about? We all big homies, but he bigger, right? Exactly. Man, that's some fucking pyramid scheme bullshit. Pyramids is good, man. Illuminati Pharaoh shit. So we have a way to park, right? As soon as we get this shit, as soon as we get paid, homie. As soon as we get incarcerated, more like you. Ammunation. Armorer to the stars. Hey, what's up, man? Firing range is in the back. And all our weapons are customizable. Oh, hell yeah! You can trick your blam blam out up in here. Quit all that. Just straight up artillery, man, alright? Don't y'all shut the fuck up. I got this, you clowns. Ooh, homie. Get the shoddy with the flashlight on him. Why the fuck am I the only one buying this? Cause we got sheets, homie. Now shut the fuck up and come on. Hey, listen up. I wanna be crystal fucking clear. Nothing he buying got anything to do with us. Yeah, you know, uh, we got felonies and we ain't touching shit. I ain't even looking. You know, I can't buy this shit. Let's go and take that shit to the bank. We got felonies, nigga ain't nobody doing that shit. We legit as a motherfucker on this right now, man. Just chill. Man, let's do this shit! Ich soll diese Pump-Action-Schreitflinde mit taktischem Licht oder und das taktische Licht dazu kaufen, ja, äh, wo ist sie denn? Ich sage, spielt jetzt Rollen, oder? Achso, ich kann hier hochdrücken, alles klar. So. Bisschen Muni dazu. Steht einfach mal wieder vor der Tür, obwohl ich ihn da gepaartt habe, sehr cool. Ersteig ein, nur Pfeife. Ersteig ein, nur Pfeife. Wie sieht die Straße leicht verschwommen aus, ne? Soweit er sie weg ist. Fällsam anisotropen Feldern, irgendwie. Das sieht merkwürdig aus. Ist da jetzt durch das Update da gerade irgendwas? Was haben wir drin auf 16? Hm. Naja. Wie auch immer. Oh, ich glaube, ich erinnere mich an diese Mission. Das könnte gleich ungemütlich werden. Wie findest du diesen Ort? Hau, ich setze es auf. Das ist die Art, wo wir nicht werden, dasselbe. Das ist was die Frage mich an. Ich bin eher ein Halt in the Plain Sight type of n***a. Nein, du bist eher ein Punk-Bich-Type-Neder. Wassup, Fools? Wassup, Fools? We got that shit, n***a, mit der Paper-Head. N***a, I'm talking about Boo-Koo-Bills, boy. Lamar Davis. Wassup, boy? Everything cool? Come on, man. What the fuck, man? You was just kidnapping this n***a. Aw, come on, dawg. You don't real recognize real? D, my n***a, just got out, crossing lines, did some time with some of your folks. Hey, look, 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 this ain't about you, man. You know these n***as done fucked up. Yo, what the fuck this trick talking about, man? Yeah, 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 yeah. What's that? Some of CC's on us? They putting a n***a on TV, man. About some gang intervention shit. Hey, this ain't the police, dawg. This some ballers bullshit. N***a, that's some bullshit. Fuck you. What's up with that ball? Hey, we been set up, n***a. This shit fucked up. Fuck you, n***a. They motherfuckers shit. Oh, bitch ass ballers. Yeah, cool. We doing this or what? Come on. Get the cover. Fuck. That fucking D set us up. Fuck. I said they ain't low after you got crossed. You ain't no motherfucker, that ain't me. I can see that. Man, pop me again. Go get headshot. This last motherfucker got to go. Snitch. Callow motherfuckers. Fuck you. You handle that fool. Yeah, and I handle them again. Many times does it take shit. Gibt's here so a bit action, no? Stay down. Cover me, homie. I'mma hit this. Keep down, fool. Man, I deserve to keep you. Dumbass baby Jeep. You go on first next time, no fool. Damn, you shit. We all be dead. Not me, nigga. You gonna get chipped on, bitch ass baller? This is fuck. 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 Nigga get down or lay down. Send him back. Fuck you. You lame ass mark. Fuck. What is that man? I'll just collect the money here. This costs us coal. einen nach dem anderen hier Ihnen wollen Menschen. Dies Chamberlain Gangster Family here Oh Be cool nigger let's move Ah shit. Keine Ahnung mehr wie das ging hier mit der Deckung. Machen wir mich fertig mit dem Training jetzt oder was? Witz doch nicht. Oh shit. Oh shit. Das war ein bisschen schwerer, das Geschütz auffahren hier. Na gut, da kann ich mich heilen. Hier oben mal vorbeischauen. Ja, da hat auch einer noch Muni liegen lassen, war doch klar. Oh shit. Oh shit. Und jetzt aber weg hier, wa? Hey, it's the ladder over here. Up and out, homie. Ja, das ist das Schadze. Ja, das ist das Schadze. Tja, eine Karre wäre gut, ne? Verpiss dich. Na komm schon, steig ein, ey. Verpiss dich. Mal gucken, wie wir jetzt loswerden hier. Oh, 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 oh. Keine Idee. Na, wie mache ich das jetzt hier? Irgendwie muss ich hinkommen, ja? Mal gucken, ob das so was wird, ja? Oh, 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 oh. So, ob der schanzen kann irgendwo? Ich glaube, das klappt so nicht, oder? Doch? Tatsächlich? Guck, ob der mich sieht dann auf der Karte, der da gerade kommt. Ah, das läuft. Oder doch nicht? Ja, kommt schon, verzieht euch. Ja, genau, komm hier rein. Shit. Ich war nicht hier, ich war nicht sogar in diesem Staat. Das hat nichts zu tun mit mir, homie. Wenn man sich am Strand gut verstecken kann, flüchten kann. Weiß das schon so genau. Probieren wir es einfach mal. Das ist es, das ist es, wir haben ihn gewonnen. Jetzt nehmen uns etwas, wenn wir es in, homie. Ich bin zurück in meinem Kriot, Mann, okay? Ich bin nicht mehr, ich bin nicht mehr. Ich bin nicht mehr, ich bin nicht mehr, ich bin nicht mehr. Ich bin nicht mehr, ich bin nicht mehr, ich bin nicht mehr. Ey, was du mir in die Tür gebracht hast? Scheiße, Mann, du bist derjenige, der sich aufbaut. Ich habe mich das nicht mehr. Ja, danke dir, das, Mann. Das ist alles für dich, LD, blöchig, dumm. Ich? Hallo? Ey, ich weiß nicht, dass die Füße auf uns gehen. Andere Wagen wäre super, weil der schon ziemlich im Eimer ist, ne? Aber hier gibt es nichts für drei Personen. Außer mal ein Wrack hier. Das ist natürlich doof, aber nur gut, verzeih es. Oh, Junge, steig ein, ey. Das steht auch nicht rum, ne? So, derartiges. Na, den Jeep, den kommt man annehmen. Nehmen wir uns den Jeep. Oh, Junge. Oh, Junge. Oh. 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 Vielen Dank. Vielen Dank. Here we are, man. You gonna hang with your auntie while the men break it off. Shut the fuck up. Hell no, nigga. You sounding more and more like a snee-eye itch every day. Hell yeah. Nigga, I sound like somebody trying to make some paper and not get killed. He's a hook-ass nigga, I told you. Nigga, go toss a salad, stretch mark-ass bitch. Oh, I'm lost now. Kopfschüsse und verseert, ja. Gut. Dann würde ich sagen, speichern wir das mal eben. Und dann beende ich hier mit dieser Folge. Und joa. Dann soll ich schon mal bis zum nächsten Mal, ne? Bis zur nächsten Folge GTA V. West End Hola. Tschau.